Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 June ni 3, tlawngkai ni thum zingah cun Thailand lamah thihhnawh drone a va tla puak ih Myanmar mi pahnih an thi, pathum in hriam an ngah. Russia thawi thuthup kilhimnak nei tlang dingah ralkap council in lungkimnak hmin an khen. Min Aung Hlaing in India thawn rare earth laih ding thu lungkimnak a nei. US khal in Myanmar ih rare earth a mitmei ṭengṭeng ve. Kyaukphyu peng ah ralhrang 40 lenglo an thi. Mawṭawng ah nunau pakhat telin tualsungmi pali ralhrang in an hrem, mi pakhat a tlansuak thei. Ukphu ah ralhrang in tualsungmi panga ih ruak an hlon men, khua an ur rero. Kalay ihsi Falam tlung ding hrang FPF in mawtaw pahnih a tawlrel sak. Falam ih zungṭhen pawl tlang hna an ko. Mindat peng ah vanzam in bom pahnih a thlak. Kalaymyo zinpi tluan ah ralhrang ralkap rual an duty. Thlantlang ah kum 11 mi tidai ah a tla that. Falam peng ih ralhrang pawl an mizia a lang thok. Nikum hnakin tlawng hmin pe ting thum in an pung. CDF Hualngoram in Laitui Rihkhawdar karlak zin thusuah thar an tuah. Taiwan vanzam tla ah pilot calcang pahnih an thi. CNO CNDF in mipi lungawi thu an sim ti thuthang pawl le a netabik Chin Info theihkauhnak hrangah 2026 World Cup ih a danglamnak thuhla pawl kan hlawm aw ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Thailand ram sungah thihhnawh drone a va tla puak ih Myanmar mi pahnih an thi, pathum in hriam an ngah. Myawaddy thlanglam sung Simyaing ral Thailand ram lamkap ih Thak District Phohphah khuapi sungah June ni 2 sim lamah Myanmar ralkap council ih mawngtu um lo kamikaze thihhnawh drone a va tla ih Myanmar mi pahnih thi in pathum in hriam an ngah. Mi panga a tuahmawh ih pakhat cu a hmun ah a thi, midang pakhat cu Phohphah sizungpi an thlenpi hnuah a thi. June ni 2 ni ah hin Myawaddy peng sungah KNLA le ralhrang ralkap pawl nasa takin an kap aw ih tualsung mipi a thawngtel sahimnak hrangah Thailand ram lamah ral an tlan. Ralhrang ralkap pawl ih bukhuarnak Wally Strategic Camp cu KNLA le an ṭanpi Alliance pawl in zinglam nazi 5 hrawngin an va sim thok ih ralkap council lam hin Y-12 vanzam, kamikaze thihhnawh drone le pukpi nasa takin an len ih khatlam khatlam in thi le hriamhma pu an um veve tiah thei a si. Russia thawi thuthup kilhimnak nei tlang dingah ralkap council in lungkimnak hmin an khen. Min Aung Hlaing acozah thurawn petu General hlun U Tin Aung San cu May ni 25 ihsin ni 31 karlak ih Russia ram Moscow ih an tuahmi kilhimnak lam tonkhawm awknak ah a va kai. Kan dung February thla thar ah khan Russia ram ih kilhimnak lam tlangbawi hlun le tui Russia rampi kilhimnak lam council ih an sungṭuan Sergei Shoigu Naypyidaw ah ra in tuiṭum Russia ram ih an tonkhawmnak ding hrang a ra sawm. 2021 kum tir ih ralkap council in rampi thuneihnak meithal thawi an lak ni ihsin leitlun ram tam huap ih rek a tongmi Myanmar ram cu Russia hin a hum ṭekṭek ih kilhimnak lam, santhar thiamnak, ralthuam hriamhrei a phunphun le nuclear lam tiangah ṭuantlangnak an nei rero. Media hrekkhat ih rel dan tla cun Ukraine ram an nawrnak ah khin Myanmar ralkap ziangmawzat Russia ralkap lakah an tel ti a si. Myanmar ram ih a neihmi ralthuam tuahnak kahpahsa hmun 26 ah hin Russia in Ukraine ral hmai ih an hmanmi mawṭa pukpi mu tuahsuakter in Russia in an ra nawl rero. Min Aung Hlaing hohami Myanmar ralkap council hin Putin acozah hnen ihsi hin raldonak vanzam tamzet an lei fawn. Tunaite khalah Naypyidaw vanzam ṭum hmunah Russia in hriamhrei ṭum hnih thum lai an rung hngalh. Cun Myanmar ralkap hin ralrelnak le santhar thiamnak, sanman hriamhrei pawl hman dan ti pawl khal Russia an va zir ṭheu. Cutluk thuk ih pehtlaih awknak nei an si vekin Russia ram thaw hin thuthup kilhimnak nei tlang dingah Myanmar Council hin lungkim tlangnak hmin an khennak san a si. Min Aung Hlaing in India thawn rare earth laih ding thu lungkimnak an nei. Tufang India ih cam rero lai Min Aung Hlaing hin Myanmar ram sung ih khursung suak sunglawi zet rare earth laisuak tlang dingah India thawi lungkim tlangnak an neih thu India ramleng tlangbawi zung ih Vipkham Misri in a rel. June ni 1 ni ah khan India Prime Minister Narendra Modi thawn Min Aung Hlaing thurel tlangnak an nei ih, ram hnih ṭuan tlangnak ding thu tampi an relmi lakah Myanmar ram sung ih suak China le US nitlaknak lam pawl khal ih an dawt kuah komi rare earth laih tlang ding thu an rel. India company in Myanmar ram sung ra lut in anmah rori in an ra lai ding maw ti cu an tarlang kher lo ih an lungkim tlangnak a cipciar khal an rel lang fawn lo. Santhar thilri, phone, computer, electronic thilri ṭha ṭha le an thluakbu, electronic chips pawl, santhar thil sersuahnak thilri a phunphun, electric motor, vanzam, rocket, missiles pawl tuahnak ding hrangih lo theih lo ih a ṭulmi rare earth thlet fim le zuarsuah hi leitlun ah China in a pumbilh thluh deuh thaw ti a theih. Leitlun ih rare earth thlet fimnak ih zatek 90, cun leitlun ih rare earth zuarsuahnak hmuahhmuah ih zatek 60 ihsin 80 karlak hi China in a hum thluh ih kum khat ah metric ton 62,585 tluk a zuarsuak. Cuih rare earth lak hman ih a rit pawl an timi a ṭha pawl hi Myanmar ram sung ih ta hlir a la ih 2017 ihsi 2024 karlak ah hin metric ton in 290,000 rori Myanmar ram sung ta a laisuak. A man zawng cun US dollar in million 4,200 man tluk a si. Hi hman hi an puanzar duh cin a si ih black market hmawngkhu ih an laksuah zat cekci tla cu theih a si lo lam. Global Witness ih an report ah tla cun China ih rare earth tuahsuahmi asilole a zuarsuahmi ih zatek 98 a zate deuh thaw khi Myanmar ram sung ih ta a si, tiah an tarlang. Tutiang ah hin Myanmar ram sung ih rare earth hi ramdang zohman in an la hrih lo ih China hlir ah za ah za a luang lut lai. Oltlong zamrang zet ih lak thei an duh ruangah China hin tlang pawl virhkua in acid phun khat an toih ih ziangtik hman ih ngah sal theih nawn lo dingmi Myanmar ram ih leitlun sem pek ihsi a rak ummi kan khur sung suak khua le tlang pawl cu cuih an rare earth laknak an acid toihmi pawl in sunhrul buhlun bangin a ei kawhawm siat thluh. A khurkhua le leiram neitu mipi ngaingai hnenah le fangkhat hman a luang lut fawn lo. Donald Trump a ṭam hnihnak a rung kai ih ramdang pawl siahna tuk ih a lak hnu ihsin China hin US rare earth zorh duh nawn lo in a hrekhawng ve ih US ram cu vava an tum si ko. Tubai ih Donald Trump le company tumpipi neitu pawl China an va tlawn ṭum khalah khan rare earth thu ih dawrawknak neih sal ding hi an hmuitinmi lakih thupi zet pakhat ah an ret. China in leitlun rare earth uico saham ih a ham bet le a tohnen hrem ṭekṭek ruangah hin India ram telin leitlun rampi ziangmawzat hin rare earth thuhla ih China an hngauhsannak ṭhum thei dan ding lamzin an hawl rero. India hin Min Aung Hlaing thawn rare earth ih dawrawknak dingah lungkim tlangnak cu an nei tak nain Myanmar ram sung ih rare earth suahnak ngaingai hi Kachin ram KIA controlnak le Wah ram ah a si. Tuhri ih a lang dan ahcun a hmun hnih khin India hrangah cun Min Aung Hlaing cozah thawn kan dawr aw ta pauh ti ngaihngam tak ih va luh huhonak ding ci cu a si hmel lo. Kachin ram le KIA in an control. Wah ram khal sisehla China ih controlnak hnuai ih um deuh a si fawn. Curuangah tuiṭum Min Aung Hlaing in India media pawl hmai ih a ṭong khalah sumtuahnak thu ah siseh, kilhimnak thu ah siseh, ngaihngam takin nan sumlu ra phum uh, zakhamnak kan lo pe a si, tiah an dawr duh lo phangin a dam khan aw ṭuiṭo. Hivek khurkhua ramkhel thu ruangah hin si, ralkap council hin Myanmar ram nitlaknak lam ih carhlet ih India thawi dawrawknak ding zinpi a simi Chin ram, Rihkhawdar Ṭiau zin le thlanglam Chin ram ih Saiha District hun sawh tlangtu Kaladan Project umnak lak thei tengteng tum ih tu hi ralrelnak nasate an hun tuahnak san. Cuvek thotho in Mandalay ihsi Kachin ram tiang khal a tluan suak in kan control thei zo, tiah tlang an au kui ko. Kaladan Project ih a thupi sawntu a simi tipi par ih sumdawnnak ding hrangah Rakhine khal lak tengteng tum in ke ralkap, tlunvan ralkap le ti ralkap thawn nasaten ṭan an khawh rero. Chin ram run sawh tlang ding ih an hmuitinmi India ih sumdawnnak zinpi khin Myanmar ram, Thailand ram tiang sawh tlang ih ram thum sumdawnnak zinpi ding hrangah India hin hmuitinnak hnget khauh zet a nei. Cuih ngawipi a fuan le a ṭia beuh um lo ih rak don ngah tengteng tum in Myanmar ralkap council cun tuah hin thih thasuah rori in ṭan a khawh. Cun Myanmar ram thawn kilhimnak lam ṭuantlangnak ding khal an relkhawm thu. Asinain UN dan le dun thawi milawte ih an cangvaih theinak ding ih an sawmdawl ih an zirh ding thu. KM 1643 a saumi Myanmar India ramri tluan ih an ṭuantlang dan ding thu pawl an rel, tiah India ramleng tlangbawi Masri cun a rel. June ni 1 ni Hyderabad House ih Min Aung Hlaing thawi an tonawknak ah India Prime Minister Modi hin President tiih Min Aung Hlaing zungpom rori a kawhmi cu milai covo lam le democracy lam ih cangvaitu ziangmazat in an dem nasa. Min Aung Hlaing le a ho pawl India ram ih hlunghlai zet ih an rak hmuak hrimhrim hi Myanmar mipi cun cilphui in an cam an riam vualvo. India Prime Minister Modi cun Min Aung Hlaing thawi an tonawk le an biakawknak cu a ṭha lam a hoi ih President a si hnu ramleng a pawnperh hmaisa bik ih a tlawnmi kan si ruangah kan hmai a hngal in kan lungawi zet. Indo-Pacific hmunram India ihsi nisuah lam kan ram veng hnen pawl thawi dawrawknak khaisan ding timi India ih kan policy vekin Myanmar ram hi kan rinsan ngammi kan ram veng hnen, kan rualpi ṭha, mangbang aan hai an ton lai ih zasan hmaisa biktu si ringring kan tum, tiah Narendra Modi cun a rel. Tuiṭum Min Aung Hlaing thawi an tonawknak ah tipi par ih kilhimnak, cyber internet lam ih kilhimnak, rare earth khursung suak thuhla, sumdawn dawr tonawknak thu, harhdamnak lam, khuahlan hlawn thil pawl thomṭhat le kilkhawinak thu, theihfimnak le thiamnak khaisan thu ti pawl rel tlangin lungkim tlangnak kan nei thei a si, tiah a rel. Min Aung Hlaing India ram a tlawn lai fangah hin New Delhi telin India ram ih district tampi vun nel thlipi in a nuai ih, Jonah mi ṭha lo an kawl ruangah khua relsiatnak an tong a si. Thisen suahtu kut hnawmpa an va sawm derdernak ti ih zokzet le sisiautu online parah hmuh ding an tam zet. A nupi thawi Buddhist temple pawl tla a vung pal duado ruangah kha ngaingai lo ziang missionary hlothlau pan khua relsiatnak a run lo sum a si kha ti ih hnihsuak sai diremtu khal an tam zet. Kyaukphyu pengah ralhrang 40 lenglo an thi. China company poimawh zetzet umnak Rakhine ram Kyaukphyu peng sungih Sane khuapi laksal tengteng tumin ralkap council in ralrelnak hngetkhauh zet nei in an hun nawr. May ni 28 ihsin ni 30 tiang ni thum sungah khan ralkap council ih an ralkap hmunpi Division 11nak kut hnuai ih Light Infantry Battalion 212nak, 213nak, 219nak ti pawl ih ralkap 400 lenglo in an hun nor. Ke ralkap lawng si loin ti ralkap le tlunvan ralkap khalin nasa tukin an rak kah bawm. Long ralkap pawl in pukpi in an rak thum ih hleiah thihhnawh drone pawl telin drone a phunphun an hmang, vanzam ihsin bom maktara in an thlak. Cucingin ni thum sung an do awknak ah ralhrang ralkap 40 lenglo an thi ih an ruang pawl le an hriamhrei ziangmawzat an laksak thu Arakan Princess Media in an run tarlang. An ruangzuk pawl hi zoh thei in a um ko nain YouTube zatlang tahfung ih an duh lo ruangah kan run tarlang ngam lo mai ding. Cuti ralhrang ralkap lam thihlo le hriamtuar an tam tuk ruangah an operation kawlam khal ṭiabeu in an ṭekṭe dai ih a sukso ih tlansia in an dungsip tiah thei a si. Cun Rakhine ram Ṭawngkoh peng Sapin khalah June ni 1 zing nazi 9 le minit 20 ihsin sun vu deuh thaw in jet fighter paruk le Y-12 vanzam pahnih in bom ziangmawzat an thlak fawn. Mawṭawng ah nunau pakhat telin tualsungmi pali ralhrang in kai in an hrem, mi pakhat a tlansuak thei. Tanintari ramṭhen Tanintari peng Thai Myanmar ramri Mawṭawng khuapi ih Ṭhinshu Kung veng ah May ni 31 ni ah khan ralhrang ralkap pawl in nunau pakhat telin tualsungmi pali an kai ih an hrem. An lakih kum 41 mi Ku Ni Lin timi cu an inn sungah luhhnawh in an kai ih, dothlengtu mipi ralkap pawl thuhla sut in nasa takin an hrem. Dimdoih baksak lawn kut an thlak. An thong, an pal, meithal tawkawng in an sawh, a hnak le a cawn ah namte ki in an virh. Dothlengtu dinpitu pawl ih inn in hmuh aw tiah an fial. Tuini cu hitin thu kan sut phot ke, thaisun ah kan kap that ding tiin an lakih mi dum nawn, kum 40 mi hrawng hmel sawl hreukuang ki cun a rel ih, a thlaphang in Ku Ni Lin cun zinglam nazi 5 le khuai hrawngah an ṭawnnak hri cu a ticat ih a tlansuak. A nufa sungkua pawl khal va sawm in a tlanpit lawlaw. Ku Ni Lin ih rel dan ah nunau pakhat telin midang pathum khal an kai lai ih thusut in an soisa, an hrem rero tiah thei a si. Ukphu ah ralhrang in tualsungmi panga ih ruak an hlon men, khua an ur rero. Bagu ramṭhen Ukphu peng Chawngkhuah khuahnar ah ralhrang ralkap pawl in tualsungmi mi panga an thahmi ruang an hlon men ih May ni 31 le June ni 1 ni ah khan ni hnih sung khua thum an ur rero. Chawngkhuah khua hnar ih miruak panga an hlonmi hi an khuasen ih ral an tlan thluh ruangah zo an si ti theihfel an si hrih lo ih, Cuaite le Chawngsung khua khal June ni 1 ni tiang an ur rero lai. Hi ralhrang Operation Kawlam ṭih in Okphu peng sungih khua 30 kiangkap ihsin mi a 10,000 tel ral an tlan rero tiah theih a si. Kalay ihsi Falam tlung ding hrang Falam pawlpi Falam in mawtaw pahnih a tawlrel sak. 2026 June ni 5 ni ah Falam pawlpi Falam ih tawlrel netabik a si dingmi Kalay ih Falam mi le sa raltlan um pawl tlunnak ding hrang mawtaw pahnih an sansak thu Falam tlundan ding a fiang zo timi thulu in Dr. Run Bik in amai Facebook wall ah a run tar. Falam tlundan ding a fiang zo. June ni 4 tlawngkai ni li ni ah thilri pawl Tahan Ṭawngphila Athaka hnit tlawng inn hmai ah zinglam nazi 10 ihsin simlam nazi 4 karlak ah san ding a si. Cun a tlung ding pawl cu June ni 5 tlawngkai ni nga ni zinglam nazi 6 ah thlen ding a si ih 6 le a khuai ah an pok ding. Tuiṭum ih tlunsohnak ding hi mawtawpi keruk nei le double cab mawtawte an si ding. Mawtawte le mawtawpi hmaiah to cuh awk a theih lo ding. Ziangahtile mipa kum 70 tlun le nunau kum 60 tlun pawl duhsak an si ding. Thilri hi mi pakhat ah buri dip hnih le fang dip khat lawng phurh theih a si ding ih, cu hnak ih tam phur duh cun a man nan pek a ṭul ding. Milai to man cu a um lo ding. Tuiṭum hi Falam pawlpi Falam ih Falam tlun a tawlrel netabik a si ding. Himi hnuah cun Minister Fellowship tawlrelmi ih feh a si thlang ding, tiah Dr. Run Bik cun a ngan. Falam ih zungṭhen pawl tlang hna an ko. Falam khuapi za ah za kan kut sungah kan control a si ti langter duh ah khuapi sungih biaknak lam inn hmun pawl le tlawng pawl, ralkap council kut hnuai ih zungṭhen hnaṭuantu pawl June ni 1 le ni 2 ah tlang hna ko in an thenfai tiah thei a si. Ralkap Council kut hnuai ih Falam District mipi uk hruainak hotu Win Min Teng ih thupek vekin pengpi hotu San Ṭhun Lin le zungṭhen hnaṭuantu pawl tlang hna in June ni 1 ni ah Cinmual veng ih Yampi Mampi Naingan ih Aungdawmu Datpaung Suh Suh Ṭawngpi Purang hmun le a tlunrawn ih zinkap an thianfai. Cuih hleiah Zabiu Ṭhawt Khawng Buddhist lemtual rawn, Theravada Buddhist Missionary tlawng hmuan le Cinmual veng ih CCIT Bible tlawng hmuan sung ti pawl an thianfai. A thai June ni 2 ni ahcun Balai veng ih phungki tlawng, Suhṭaungpi Aung Chan Ta Thaingdawmu Miatsaw Phaya Kanda Kohṭhi Purang le Methodist Biakinn hmuan ti pawl an thianfai. Mindat peng ah vanzam in bom pahnih a thlak. Magui ramṭhen Cauhthuh peng ih sekawt a hratin Chin ram thlanglam ralkap thazaang a thawng tel ih hun nawr tumtu ralhrang ralkap pawl cu an cang sia in hriamhma ngah le thihlo an tam zet. June ni 2 zan nazi 8 le minit 34 ah khan Mandalay Tara-U Air Base ihsin YAK 130 jet fighter pakhat nitlak thlanglam panin a zuang so vungvo ih zan 8 le minit 56 ah Mindat peng nitlak saklam hmun pakhat ah bom pahnih a thlak. Zan nazi 9 le minit 17 ah khan Tara-U Air Base ah a ṭum sal tiah thei a si. Kalaymyo zinpi tluan ah ralhrang ralkap rual an duty. Tuihrawng hi Kalay khuapi sung veng dangdang ah ralhrang ralkap a rual a rual in mino kaih ding hawl ah an duty deuh ringring ih June ni 2 simlam thim zawng nazi 6 hrawng ihsi khan Kalay khuapi zinpi Minci Hotel hmai le Kalay Wine zinpial karlak ah ralhrang ralkap 25 rual hrawng an duty. Tara-U vung thlen hlante Minci Hotel kiangkap va naih citcet lo dingin tualsungmi pawl an sim than aw hai tiah thei a si. Thlantlang ah kum 19 mi tlangvalte tidai ah a tla that. June ni 2 sim lamah Thlantlang peng ih tikong pakhat ah Kanpalet peng Ngunglawng khuami Pa Nei Thang le Nu Nu Awmtei fapa kum 19 mi Ling Naing timi pa cu a rualpi pawl thawi daibual ding ih an fehnak ah tidai sungah a tla that. Ling Naing hi Hnaring khua ihsin Thlantlang peng Zophei hmun ih Leitak khua ah June ni 2 sun ah ra thleng in a sim lam nazi 3 ah tivai daibual ding ih an fehnak ah a cang sual. Tili sung ihsi an sar pek ahcun a lungtur a um lai nain sizung ih an tlanpitnak lamzin ih a thih thu Leitak khuami pakhat in a rel. Kanpetlet peng a him lo ruangah a nu le pa hi ral an tlan rero ih phone signal an neih lo ruangah a ni ah an fapa thih thu khal sim theih an si hrih lo. Leitak khuanu khuapa pawl in a ruang an hlawm ih June ni 3 ni ah hin vuinak an hmang tum tiah thei a si. Taiwan vanzam tla ah pilot calcang pahnih an thi. Taiwan ram thlanglam Kaohsiung ih Gangshan ralkap vanzam ṭumhmun ah June ni 2 zinglam nazi 8 le minit 8 ah vanzam mawnzirnak T-34 vanzam te cang sual in a tla ih Lieutenant Colonel level pilot calcang ralbawi pahnih an thih thu thei a si. Vanzam engine ih fel lo pakhatkhat a um tikah ziangtin kan tuah ding timi van par ih hmuhsaknak an tuahnak ih cang sual an si. Vanzam mawnzirhtu pilot calcang cang sualnak ih thite pahnih hi kum 41 mi Lieutenant Colonel Lu Chi-yu le kum 46 mi Lieutenant Colonel thotho Kuo Chen-nan an si. An pahnih hin hivek T-34 vanzam phun nazi 2000 lenglo rak mawng zo ralkap vanzam mawnzirhtu veve an si. Lieutenant Colonel Kuo Chen-nan hi 2004 kum ah khan Taiwan ralkap vanzam mawnzirnak tlawng ihsi degree rak ngah a si. T-34 vanzam phun hi nazi 2172 a rak mawng zo. Amah hi innsang nei lai a si. Lieutenant Colonel Lu Chi-yu ve thung cu 2008 ih degree ngah a si ih T-34 vanzam nazi 2114 mawng zo a si. A nupi, fapa pakhat le fanu pakhat a tanta. Falam peng ih ralhrang pawl an mizia a langsuak thok. Falam khuapi sung le Falam peng hmun dangdang ih gate tuah ralhrang ralkap pawl in mipi khualtlawng veivak pawl ih sumpai suamhmang vek ih laksak in nunau pawl mawi lo zetin an hmuhsuam tiah tualsungmi pawl in an rel. Falam khuapi sung Cinmual veng ih ralhrang ralkap gate ah nunau pakhat meithal thawi hmuah in an hro ih a sumpai kenmi pawl an laksak. Cun khuate lam ihsi ra nunau pawl khal kilhimnak hrang kan lo check ti puhmawh in an taksa mawi lo le duh um lo zetin an tham tiah tualsungmi pakhat in a rel. Falam luhsuahnak le khuapi sungah gate an tuah ṭhepṭhep ih luarkai tukin mi an check. Falam peng nisuah lam Parte khua, Hmunli khua, Var khuasung, Varlilawn, Congheng, Zawngkong khua ihsin Zinpi tluan khuatin ah gate an nei ṭhepṭhep. Tuphei khua ah tla cun gate pahnih rori an nei. Cuih an check gate pawl ah ralhrang pawl in mipi pawl an hringhro ih anmai mizia te a lang thok rero zo. Nikum hnakin nauhak tlawng hmin pe mi ting thum in an pung. Min Aung Hlaing acozah ralkap council kut hnuai ih fimzirnak zung cun 2026 kum June ni 1 ni ihsin tlawng an ong thok ih, tui a ra dingmi 2026, 2027 fimzirnak kum hrangah Bagu ramṭhen nitlak lam, Magui ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Naypyidaw ti pawl siarter lo ih hmun dang hmuahhmuah cun nikum hnakin tlawng hmin pe nauhak an tam zet, tiah June ni 1 ni ah khan ralkap council kut hnuai ih fimzirnak tlangbawi zung cun an than. An rel dan ahcun Sagaing ramṭhen ah hin tlawng ap mi ting hnih hrawng an kim ih nikum hnakin 20,000 hrawng in an pung. Ram pum huap ahcun nikum hnakin mi ting thum hrawng in an pung bet, tiah an rel. Cun 2021 hnu ih zirnak cat lak hramthok tlawngta pawl khal an kum mil le an thiam dan ih zirin placement test exam kan tuahter ding ih lailak tlawng class pawl ah an lut thei ding a si, tiin May thla ne lam ah khan an rak than zo. Chin ram Falam khuapi tlawng pawl khal an ong ih Falam peng sung ih tlawng 30 hrawng on thei an beisei thu ralkap council cun an rel. Tidim khuapi khalah tlawng hmin an pe thok rero ih nikum lam hnakin tlawng hmin pe an tam tiah an rel. NUG kut hnuai ih Sagaing ramṭhen Pale peng Pa Ah Phah pawl cun ralkap council kut hnuai tlawng pawl ih kai le kai ding ih pawl sawmtu pawl cu dan vekin kan lo hrem ding a si, tiah thu an suah. Chaungta Tat U, Chaungta le Yung Tat Daw, SFSAF ve thung cun an control area sung fimzirnak le harhdamnak ah dothlengtu pawl kut hnuai siseh, ralkap council kut hnuai khalah siseh, mai duhnak hmunhmun ih an pan thei thu mipi zohman an donkham lo thu an suah ve thung. Ram buainak a rei thlang ih fimzirnak le harhdamnak lam tuamhlawm awknak ah mipi harsat kan ton caan a rei tuk thlang. Fimzirnak le harhdamnak timi hi cu khuitawk hmun ziangvek tikcu khalah lo theih lo ih kan ṭulmi a si. Kan control area sung ih mipi ralkap tlawng ih kai ding pawl tha kan lo pe zet. Cun ralkap council kut hnuai ih an onmi tlawng pawl an kai lo ahcun tlawng kai ngah lo ding dinhmun ih ding nauhak pawl cu kan dokal in kan kham lo. Fimzirnak le harhdamnak thuhla ngelcel ahcun hmalatu pawl hrotu, hnaihnoktu, rak kaitu si maw, hringhrotu si maw an um pang a si ahcun SAF in lailan le khauh zetin hma kan la ding a si, tiah an thusuah ahcun an tarlang. CDF Hualngoram in Laitui le Rihkhawdar karlak zin thu ah thusuah thar an tuah. 2026 May ni 21 ni an thusuah phoih sal in 2026 June ni 2 ni ihsi cun Rihkhawdar le Laitui karlak zin cu zinglam nazi 6 ihsin simlam nazi 7 karlak ah a hlan vek kelte khan mipi sukso in nan veivak thei a si, tiah thu an run suah. CNO CNDF in mipi lungawi thu an sim. Tualsung mipi ih siang zet ih an pekmi hanghnah hangrah le ei in pawl zuk run tarlang in Chin Brotherhood sungtel Chin ralkap CNO CNDF hrang nan pekmi hi sunglawi zetin kan rak cohlang a si. Chin mipi ih in dinpi kulh sungah cun nehnak kan co ding. Dothlengnak tuah rero lai tifam cu ramkhel thu hoi her aw le boruak thleng danglam aw a um ṭheu ih in theihthiam kan ṭul. Kan tumram thleng dingin dungtolh caan, hmainawr caan kan nei. Cuvek caan ah in duhdawt ringringtu mipi in in theihthiam kan ṭul. Ziangvek caan, ziangvek dinhmun khalah kan tumtahmi hi kan hngilh hrimhrim lo ti kha Chin mipi in in rak theihsak hram uh, tiah CNO CNDF cun mipi pawl ngennak le forhfial thapeknak an nei. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding hrangih ka run hrilmi cu tuikum June ni 11 ihsi July ni 19 tiang an tuah dingmi 2026 World Cup ih a danglamnak record pawl. A pakhatnak, ram 48 asilole team 48 an tel ding. Ṭum dang kum dang pawl ih World Cup ah kha cun a tam bik ah ram 32 an rak sit ṭheu nain tuikum 2026 ih World Cup a voi 23nak dingah hi cun team 48 in an lek ding. A hlan ih ram 32 lai vek si nawn lawn, 48 an si thlang ruangah team li, team li in group 12 ah an ṭhen thlang ding. Team khat cio ihsin a thiam bik si lo le mark tam bik team hnih cio an hril suak ding ih, cun a pathumnak ngah team riat thawn an zaten team 32 cun July ni 19 ni ihsin final tiang knock out in an lek peh vivo ding. A danglamnak pahnihnak, ram thum in inntek an ṭuan kop. Leitlun World Cup thuanthu ah tuikum ih ram thum ih inntek an ṭuan kop hi san thuanthu ih record voikhatnak a si. Sakta America khawmual ih ram thum, USA, Canada le Mexico in inntek an ṭuan kop ding. Leitlun san thuanthu ih World Cup an rak thok hmaisa bik hi FIFA ih mipa World Cup an ti 1930 July ni 13 ni ah Uruguay ram Montevideo ah an rak sit hmaisa bik. Ram 13 hleuhli an rak tel ih kick off sung ṭhuat in an rak sit. Inntek Uruguay in final ah Argentina neh in an rak champion hmai bik a si. Cuih 1930 kum ih World Cup an rak thok ihsin Mexico hin tuikum 2026 siar telin 1970 ah voikhat, 1986 ah voikhat, tuikum 2026 ah voikhat, inntek ṭum thum an ṭuan zo ih, leitlun World Cup thuanthu ih inntek ṭum thum ṭuan hmaisa bik ram an si. Inntek pathum um tiah hmun dangdang ah an sit kual rero ding ih, America ih khaw 11, Mexico ih khaw thum, Canada ih khaw hnih, a zaten khaw 16 ah an sit ding a si. A danglamnak pathumnak, match puaisin tam bik a si ding. A hlanah kha cun match 64 ah an rak ṭheh ṭheu ih, tu cu team an tam thlang ding ruangah match 104 a um thlang ding. Tuikum World Cup hi ni 39 sung a rei ding ih, final hi 2026 July ni 19 ni ah American ram New Jersey State ih MetLife bualrawnpi tuah ding a si. Laklawh zetin hitin kan tan phot ding ih World Cup thuhla hi theihkauhnak ah a pehpeh in kan run than vivo tum ding ho khaw. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih rak ngaitu upatmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh le.